Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan Pejeng, Tampaksiring, Gianyar, menggelar upacara nyineb lawang Ida Betara sami munggah ring Meru Soang-Soang. Upacara ini menandakan berakhirnya upacara piodalan di Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Upacara penyineban berlangsung khusyuk. Seluruh pratima Ida Betara Kawitan ketedunan untuk kembali distanakan di masing-masing meru. Upacara penyineban dipuput oleh Jero Mangku Ageng dan dibantu oleh sejumlah pemangku lainnya. Jagi kamargiang édan upacara inggih punika édan nyineb lawang. Nyineb lawang punika madué artos Ida Betara jagi kaluhuran ring linggih Ida Soang-Soang. Purun titiang nguningang mawali akidik, sané rahina dibi ring Saniscara sampun kamargiang upacara nyineb sekar. Punika wantah pinaka pamargi ngluhurang Ida Betara saking wit, arti pamargi punika nyantos Ida Betara tedun saking palinggihan Ida ring pangaruman, nyujur Ida nyantos ka linggih ring jaba sisi, pinaka Ida ngluar ring ajeng Ida Betara Ratu Lokapala, Catur Lokapala. Riwus punika Ida Betara kamargiang prasawya, nglantur Ida Betara nyujur kajeroan malih, nglantur taler maprasawya, wus punika nglantur kauningang mangda Ida Betara ngluhur ring linggih Ida Betara Surya. Asapunika margi ari sané dibi lan rahina mangkin. Upacara piodalan di Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan, Pejeng, Tampaksiring, Gianyar telah diawali dari tanggal 18 Mei 2024 dengan upacara mapakeling ring Ida Betara Kawitan pacang piodalan. Kemudian dilanjutkan dengan nancep sanggar surya, makarya taring lan mareresik. Kemudian dilanjutkan upacara macaru eka satua, melaspas taring, nuasin karya pancakerta. Tanggal 28 Mei 2024 dilanjutkan dengan upacara nedunang Ida Betara Dalem Kawitan, Betara Putra, ngias, nyuciang pralingga, lan melasti ring Pura Taman dan murwa daksina. Tanggal 29 Mei 2024, mukyaning atau puncak piodalan yang dipuput oleh Ida Pedanda Bagawanta Pura Kawitan dan dilanjutkan dengan upacara nganyarin piodalan, dan tanggal 1 Juni digelar nganyarin pangabutan lan ngaturang upakara panyineban. Dan terakhir, tanggal 2 Juni 2024 digelar nyineb lawang Ida Betara sami munggah ring Meru Soang-Soang yang dipuput oleh Jero Mangku Ageng Pura Kawitan. Sudah itu ada acara yang unik setiap odalan di sini, menunas tirta, mencari tirta Ida Betara putran-putran Ida yang menyebar di seluruh Bali. Dari barat saya katakan, dari Kalianget, dari Sudaji, di Buleleng, sudah itu di Karangasem, di Pucak Mangu, kalih ring Pura Suci, juga di kénten, di Ida napi wastan gumi nika di Dukuh Ogan, dah itu di Pulesari, dah itu ring Tampuagan, ring Dalem Agung. Sami nika akéhné 11 tirta sané kaanggén ring puncak acara. Nyoman Sutrisna, Jero Mangku Ageng Pura Kawitan, Pura Puri Agung Dalem Tarukan berharap piodalan ini bisa menjadi wahana untuk mengaturkan bakti kepada leluhur Betara Kawitan, memohon kerahayuan jagat, dan sebagai ajang memperkuat pasemetonan PGSDT di mana pun berada. Riasa, Bali TV.